Di video kali ini aku mau menunjukkan lagi slime yang dari download.com, dan aku sih karena nilai ulanganku ada yang 100, jadinya aku beliin deh slime berwarna ungu. Dan ayo kita buka. Maka aku sangat nyesel banget dari slime yang di Lazado itu ternyata encer. Oh my god. Wow. Ih, kayak lumayan encer ini ya. Dekat banget sih. Nih guys, coba kita tuangkan ya. Kita aja deh. Yang banyak-banyak. Teksturnya sih lumayan enak dan enggak stretchy gitu, nggak seperti yang aku bayangkan. Dan itu lengket dan baunya itu enak banget, kayak baunya sabun. Karena slime ada beberapa yang dari sabun buat agar wangi. Jadinya sih ini nggak terlalu enak gitu kan. So itu sangat agak lengket, sangat lengket. Ya nggak terlalu suka sih aku, tapi ya aku suka. Maksudnya aku sih suka sih, tapi nggak terlalu, karena slime-nya ini tuh agak nggak enakan gitu. Slime tapi masih beruntung banget bisa dibuat mainan, daripada yang di Lazado itu masih beruntung banget yang ini bisa dibuat mainan, karena yang di Lazado itu enchant. Kalian lihat kan videoku itu, dan sangat keras. Dan akhirnya aku buang deh. Gosh. Aku mau kasih baby oil nih guys, karena lengket nih seperti ini. Oh tidak. Oh. Maaf ada suara adikku yang di luar karena aku di kamar yang depan. Adikku itu masih bisanya ngomong papa. Jadi kadang itu kalau misalkan ada makanan, pada udah makan yang gede, mam makan lagi. Ya makannya ya banyak, karena dia itu agak kangen papa gitu, karena papa keluar kota. Jadinya setiap hari dia nanya ke mama, papa mama aku bilang gini, kerja. Ini ya pikirnya adikku sih, papa kerja kok terus-terusan nggak pulang, nggak kelihatan. Biasanya sore itu papaku tuh sudah pulang, dan dia itu tahu banget, langsung minta gendong. Jadi saat papa keluar kota, dia tanya tuh, papa. Jawab mama, papa kerja. Mungkin pikirnya dia belum pulang. Soalnya kan anak bayi kadang itu segitu sudah agak tahu apa-apa gitu. Jadi ini slime sangat lengket, enak banget kok, tapi teksturnya. Kalau dari kamera sih agak biru-biru gitu ya kan, nggak kalian lihat. Padahal ini ungu loh, warnanya kayak sudah buta gitu. Padahal enggak, barusan aja beli, belum aku mainin. Dan besok adalah hari yang paling aku deg-degan banget, soalnya besok aku paduan suara dan aku sangat malu. Dan guys, so waktunya main slime.
Ups. Mama. Ini slime model apa ini, lengket banget. Lengket banget. Tambah lengket lagi, aduh. Oh tidak, mungkin guys kalau slime-nya agak lengket banget tuh kalian tambahkan baby oil. Kalau misalkan masih encok, kalian tambahkan obat tetes mata gom atau slime art. Itu adalah kata kuncinya untuk mengumpulkan slime. Tapi pas yang dari Lazada itu aku nggak punya obat tetes mata, nggak punya gom, sama nggak punya slime art. Ya udah aku buang aja. Jadi guys, menghabiskan uang kan buat beli slime, tapi nggak jadi deh slime-nya, tambah encer kayak air. Itu mahal banget loh, itu 5.000 guys, tapi encer. Kak ini 3.000 tapi enak banget teksturnya, tapi sayangnya dia tidak stretch. Jadi guys, ayo kita kasih baby oil. Kita kasih baby oil sedikit-sedikit aja dulu ya guys. Kalau kasih baby oil banyak-banyak nanti bau wanginya jadi hilang, dan juga dia itu sangat nggak lengket banget. Dikit-dikit aja dulu ya guys. Udah nggak lengket, ajaib guys. Atau kita tumpahkan ke tangan kita sedikit aja, satu tetes sangat sedikit, dan kalian usap-usap di tangan, kalian pegang, dan nggak lengket. Oh my gosh, nggak terlalu sih, lengket sih tapi nggak terlalu. Dan kita keluarkan semuanya, yuk. Ini yang para penduduk lengket. Sekarang ayo kita bandingkan. Aku mau kasih ini oil sedikit. Nah, begitu cara kalian kalau misalkan slime kalian lengket. Atau kalau misalkan kalian udah susah gitu, nggak tahu caranya, jangan dibuang ya. Kasih aja baby oil. Bagus banget. Wow. Kan udah pernah nunjukin yang warna kuning itu dan yang warna krem kayak warna kulit. Kan bagaimana bagusan ini, warna kuning atau yang warna krem? Komen di bawah ya. Nanti yang paling banyak komen, like, dan subscribe, aku akan giveaway kan kalian. Cuma kalau itu adalah cara menang giveaway Joycelyn dan Bella Enjoy Super Toys. Kalau Bella follow Instagramnya dulu ya. Ini bakal dia akan kasih tahu caranya menang giveaway. Dulu aslinya aku punya video lagi loh, tapi akhirnya nggak jadi deh. Waduh, udah banyak tuh videonya. Sudah kalau nggak salah sih 60 berapa gitu, dan subscribe-nya sih sudah lumayan banyak, terus putus, jadi nggak jadi deh. Oke, jadi sekian slime yang bagus ini. Makasih dan nonton video ini. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe, and bye.